أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вай хӀоттадечу замангахь къамел деш карадо, телефон хьайоккху, телефоне хьоьжуш цу чу къамел деш карадо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбане а веана, эцу имамо хутба дӀадолийначул тӀаьхьа шена уллехь волчуьнга гӀовгӀа ма е аьлча а, ялх вели иза ял хир яц цуьнан боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и малаикачу рузбане догӀуш хила долуш долу халкъ, рузбане богӀуш хила болуш болу нах дӀаяздеш бу уьш, имамо шен къамел дӀа ма долийна, шен тетташ дӀа а чӀогӀий, маьждиг чу довла боху. И малаикаш, Дела реза хиларш, хутба дале мукъа жимма хьалхе дуьйла, шаьш кхин имамо къамел дечу хенахь, хутба дечу хенахь а цхьа а вист ма хилла, хӀунда аьлча вай ял яккха, вайна са яккха даьхкина ду, сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь са дохийла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман 70 масех дакъа ду аьлла, цуьнан маьӀна доккхуш, охьадогӀуш, ийман декъаш дуьйцуш дара вай, бусалба вежарий. Бакъдолуш эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду, ай бусалба вежарий. Эцу ийман дакъошех цхьа дакъа ду АллахӀ Дала хьарам динчух шен бӀаьрг Ӏалашбар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь амар дина вайга, хьарам долчух бӀаьрг Ӏалашбелаш аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون». Ахь дӀаалалахь, ай Мухьаммад, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь дӀаалалахь ийман дина хила болуш болу къонахойшка, ийман дина хила болуш болу божаршка ахь дӀаалалахь, хьарам долчух шайн бӀаьрг Ӏалашбе алалахь цаьрга. Хьарам долчух шайн бехке меттигаш Ӏалашъе алалахь цаьрга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра деш дӀаала боху вайга, бусалба вежарий. «ذلك أزكى لهم», шен бӀаьрг Ӏалашбар Дала хьарам динчух. Дала хьарам динчух шен бехке меттиг Ӏалашъяр царна шайна цӀена а, гӀоле а ду-кх иза. «إن الله خبير بما يصنعون». Цара лелорг, цара бӀаьрг хьажийна хила болуш болу бӀаьрг, цара йина хила йолуш йолу ойла ша дерриге хууш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Цул тӀаьхьа, хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахь, ийман дина хила болуш болу зударшка дӀаалалахь, хьарам долчух шайн бӀаьрг Ӏалашбе алий. Бехке меттигаш хьарам долчух шайн Ӏалашъе алий дӀаалалахь, шайн я юьхь куьг доцург дисина хила йолуш йолу шайн дегӀан меженаш дегӀан чкъор дӀахьулде алалахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Делан омра ду иза, бусалба вежарий. «وإن من نعم الله عز وجل على عباده نعمة البصر». Баккъалла АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашха, даккхийчу ниӀматашех ду-кх АллахӀ Дала вайн бӀаьрса далар. И бӀаьрса дӀадаьлча бен хуур доцуш вуно доккха ниӀмат ду и, ай бусалба вежарий. «فالبصر نعمة عظيمة وأداة خير إذا استعملها المسلم فيما يرضي الله عز وجل». И бӀаьрса доккха ниӀмат ду иза, дика хӀума а ю, шен царна чӀогӀа пайда оьцуш хила долуш долу меже ю иза, нагахь санна бусалба стага, бусалба зудчо нагахь санна АллахӀ Дала шена хьанал динчу агӀо лелош цо и ниӀмат далахь а. АллахӀ Дала шега хьажа аьлла хила долуш долу, шеца тергам эца аьлла хила долуш долу белхе нагахь санна, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу бӀаьрса эцу агӀор хьо хьежош валахь а, и бӀаьрса хьуна ниӀмат ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قل انظروا ماذا في السماوات والأرض». Ала цаьрга, боху Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаала бусалбачу нахе, аса стигланашка хьовса ала цаьрга. И стигланашка, лаьттанашка хьовса ала цаьрга, ма яккхий ю и стигланаш, ай бусалба вежарий. Вай хьекъал цӀа а тӀекхуьур доцуш ма яккхий ю уьш. Ма дукха лаьттанаш ду цигахь, ай бусалба вежарий. Делахь а, «وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون». Мел даккхий аяташ хилча а, мел чӀогӀа кхерамаш белча а, ийман доцуш хила болуш болчу нахана цунах цхьа а пайда ма хир бац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Шен ницкъ моццал бу хаархьама стигланашка хьалахьовса боху вайга, бусалба вежарий. «وقد يكون البصر أداة شر على صاحبه إذا استعمله فيما لا يرضي الله». Амма цӀаццай бӀаьрса, иза хьуна фитан долуш, хьуна зенехьа долуш нисдала тарло хьуна иза, нагахь санна АллахӀ Дела реза волчу агӀора ахьа хьежош далахь. «وذلك بالنظر إلى المحرمات والنظر إلى العورات». Иза муха хуьлу аьлча, АллахӀ Дала хьуна хьажа хьарам дина хила долуш долу белхашка хьежар, АллахӀ Дала хьуна шега хьежа хьарам дина хила болуш болу нехан зударшкахь бӀаьргаш къерзабар, АллахӀ Дала хьуна хьарам дина хила долуш долу цхьацца Ӏавраташка хьо хьежар. Иштта хьайн карахь йолуш йолу телефон чохь а Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш ахь кегадарий, цуьнга хьежарий, ша дерриге а, нагахь санна и стаг и лелош валахь, и бӀаьрса ниӀмат дац, иза бала бу-кх цунна. «ولذلك أمرنا الله بغض الأبصار عن الحرام». Цундела, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна пайдехь долу дела бӀаьрса Ӏалашдара, вайна цӀена а, оьзда а долу дела, вайна дихкина-кх иза хьарам долчуьнга хьежар. Ай, бусалба вежарий, вайна хаа деза, и бӀаьрса дӀахецар «سبب لأعظم الفتن», уггар даккхий бахьанаш и бахьана, уггар даккхий баланаш и, уггар боккхачу баланаш а бахьана ду иза. «فكم فسد بسبب النظر من عابد». Мел хир ву-кх АллахӀ Далла Ӏибадат деш, тахӀажжудаш деш, марханаш кхобуш хила волуш волу мел стаг хир ву-кх, и шен бӀаьрса цхьаьна хьаждар бахьана долуша, ша дечу хаза хила долуш долу Ӏибадатах воьхна, шен ийманах воьхна. «وكم انتكس بسبب من شباب وفتيات كانوا طائعين». Мел хийла жима стаг хир ву, мел хийла жима зуда хир ю. И бӀаьрса бахьана долуша, цул хьалха шаьш АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила болуш болу и бӀаьрса лар ца дар бахьана долуша, Делан оьгӀазлоне а эгна, Дела реза волчу некъах дӀа а бевлла. «وكم بسببه وقع أناس في الزنا». И бӀаьрса бахьана долуш, и со дӀахецар бахьана долуша, мел хийла адам хир ду-кх ша Дела оьгӀаз волуш хила долуш долу зина юкъадоьжна. Бакъ ду-кх, ай, бусалба вежарий, и бӀаьрса Ӏалашдар «أمر ثقيل», чӀогӀа хала бохам бу иза, «لا يتحمله إلا المؤمن الصادق في إيمانه». И баккъала бӀаьрса Ӏалашдан ницкъ кхочур бац, баккъала дуьззина ийман долуш волчунна а бен. Баккъала шен ийманехь бакълуьйш волчунна а бен. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби вара, цо боху: «حفظ البصر أشد من حفظ اللسان». Вай ма хаьа, мотт Ӏалашбан мел хала ду вайна хаьаш ду-кх, вайгахь юкъа ледарлонаш хӀорангехь а, и мотт Ӏалашбан гӀерташ къахьоьгуш ду вай, мелла а метта цӀанбан гӀерташ къахьоьгуш ду вай, и мотт Ӏалашбарел а хала ду аьлла-кх Ибн МасӀуда бӀаьрса Ӏалашдар. Бакъ долуш, ай, бусалба вежарий, бӀаьрса Ӏалашдар чӀогӀа хала ду-кх. Анаса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «إذا مرت بك امرأة فغمض عينيك حتى تجاوزك». Бусалба зуда хьуна тӀейогӀуш елахь, хьан бусалба йиша хьуна тӀейогӀуш елахь, цуьнга ма хьежалахьний, тӀехъяллалц хьайн бӀаьрса Ӏалашделахьний. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеле аьлла хилла-кх: «يا علي, ай Ӏела, аьлла, لا تتبع النظرة النظرة». Хьан цхьанхьа бӀаьрг кхеттехь хьо къелоцур вац хьуна, цхьаьнга бӀаьрг кхеттехь, делахь, шозлагӀа ма хьажалахьний. «فإن لك الأولى وليست لك الآخرة». Дуьххьара хьуна гина гара, иза къелоцуш дац хьуна, амма хьо хьайн гиначул тӀаьхьа бӀаьрг дӀа а ца хьовзуш, кхидӀа дӀахьежахь, иза хьуна къа долуш ду хьуна аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والجلوس في الطرقات». Асхьабашка, цаьргахула вайга а боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, некъа охьа ма хийжалашний. Нехан зудий дӀасалелаш хила болуш болу некъа охьа ма хийжалашний. А вукхара элира, асхьабаша элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, ما لنا من مجالسنا بد». Иштта охьа ца ховш, тхо муха Ӏийр ду те, Делан Элча? Тхо охьа а ховш, иштта жима вовшах къамел деш, вовшах марзо оьцуш Ӏа-кх тхо. Ӏан мегар дац тхо боху маьӀнангахь элира, вукхо элира тӀаккха, Делан Элчано элира: «فإذا أبيتم إلا المجلس», нагахь шаьш охьа ховшаза ца ахь, «فأعطوا الطريق حقه», эцу некъан хьакъ дӀалолашний аьлла. ТӀаккха вукхара элира: Делан Элча, некъан хьакъ боху хӀун ду те? И некъан хьакъаш дийцахьа тхуна аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахийра: «غض البصر», хьарам долчух хьайн бӀаьрг Ӏалашбар ду хьуна. «وكف الأذى хьайгара цхьанне а воьдуш вогӀучунна гӀониг аларций, тӀехь хӀума аларций, цуьнан зе ца дар. Цуьнан чам бойуш хила долуш долу хӀума ца алар, хьайгара цхьаьнгге чам бойуш хӀума ца далийтарий, ورد السلام, хьайга салам делча ахь салам хьаэцарий, والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, диканиг олуш хиларий, диканиг хьоьхуш хиларий, гӀониг вочух нах бух тухуш, гӀониг мегар дац олуш хиларий, иза некъан хьакъ ду аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна вай цхьаьна охьахевшина делахь, и бӀаьрса Ӏалашдарий, нахана тӀехь гӀониг ца аларий, воьдуш вогӀучуьнга вистхиларий, диканиг дийцарий, иза некъан хьакъ ду, бусалба вежарий. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «الشيطان من الرجل في ثلاث منازل». Иблис къонахчун кхаа меттехь Ӏаш ду иза аьлла. «في بصره», уггар хьалха цуьнан бӀаьргашкахь Ӏаш ду иза, «وقلبه», цуьнан даг тӀехь Ӏаш ду иза, «وذكره», цуьнан бехке меттиг тӀехь Ӏаш ду иза. «ومن المرأة في ثلاث منازل», зудчунна кхаа меттехь Ӏаш ду иза, «في بصرها», цуьнан бӀаьрса долчехь а, «وقلبها», цуьнан даг тӀехь а, «وعجزها», цуьнан тӀехьа а, эцца тӀелеттина ду иза аьлла. ВакиӀас дуьйцу, Далла къинхетам бойла цунах, цхьана денахь, Ӏийд денахь, имам Саврица шаьш арадевлира Ӏийд де даха. Шайца дуккха накъостий гӀовшах тоьхна, шайн шайх хьалха а ваьккхина, Ӏийд ламазе дӀабоьлхучу хенахь, имам Саврис элира, Далла къинхетам бойла цунах, баккъала хила болуш болу Делан гергарчу нахах хила ву иза: «إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا غض البصر». Шен накъосташка элира цо, шен тӀаьхьахӀиттина болуш болу: «Вай дуьххьара хӀара де дӀадолош, вай уггар хьалха дан дезарг ду шуна, ай бусалба вежарий, доьдуш догӀучу хенахь бӀаьрса Ӏалашдар ду шуна», аьлла. Шен накъосташна хьехам беш, тӀаккха дӀавахара иза. «ولما رجعوا من العيد», юха Ӏийдах буха бирзинчу хенахь, цуьнга элира цхьана олучо: «Ай шайх», аьлла. «ما رأينا عيدا أكثر نساء منه», хӀинца санна дукха зударий болуш цкъа а Ӏийд гина дацара тхо, ма дукха зударий баьхкинера аьлла. Вукхо элира: «ما رأيت امرأة», шена цхьа а зуда гина ма яц аьлла. Цундела Делан элчан гӀиллакх, Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду бӀаьрса Ӏалашдар Дала хьарам динчух. Бакъдолуш, ай бусалба вежарий, и бӀаьрса АллахӀ Дала хьарам динчух Ӏалашдар, иза дукха ялсаманен чу вуьгу хила долуш долу бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة». Шена цхьа ялх бакъ аша тӀелаца, ша шуна ялсамане тӀе лоцу шуна, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялх бакъ тӀелаца, ша шуна ялсамане тӀе лоцу шуна. Хьалхарниг: «اصدقوا إذا حدثتم», шайн къамелехь бакълуьйш хилалашний, харцдерг ма дийцалашний. «وأوفوا إذا وعدتم», шаьш дийр ду аьлла тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и чекхдаккхалашний, кхочушделашний, шалхо ма елашний. «وأدوا إذا اؤتمنتم», хьайга белла хила болуш болу тешам, и кхочуш белахь, ларбелахьний. «واحفظوا فروجكم», АллахӀ Дала хьарам динчух хьайн бехке меттиг Ӏалашъелахьний, «وغضوا أبصاركم», АллахӀ Дала шега хьажа хьарам динчух хьайн бӀаьрса Ӏалашделахьний, «وكفوا أيديكم», нахана зулам дар хьайн киг Ӏалашделахьний. И боху, и ялх бакъ аша шена тӀелацахь, ша шуна ялсамане тӀе лоцу аьлла-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба вежарий, ма атта хӀума ду иза, ма оьзда хӀумаш ду эцо дийцинарш. Къамелехь бакълер, шена тӀедиллина хила долуш долу хӀума, ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдаккхар, шега белла хила болуш болу тешам кхочуш бар, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш зинах Ӏалашвалар, АллахӀ Дала хьарам динчу гӀуллакх доцчуьнга, ирча долчуьнга, нехан зударшка ца хьежар, нехан вон боьха сурташка ца хьежар, иштта нахана зулам ца дар. Оьзда, къонах а волуш волчуьнгахь хила деза гӀиллакхаш ду-кх уьш шадерриш а. Хьан стаг цхьа къонах тӀевеана хиллера цхьана шайханна, цхьа Делан гергара стагана тӀевеана хиллера иза. Цо элира: «أنا شاب ورغباتي كثيرة», ша жима стаг ву, ша жима стаг хилар тера дегӀалам чӀогӀа бу шен. «ولا أستطيع منع نفسي من النظر إلى الفتيات». Шен бӀаьрса Ӏалашдалуш вац ша, зударшка хьежар шен бӀаьрса ларлуш вац ша аьлла. Ша хӀун дийр дара те? И Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманах ша хӀун дича нислур вара те аьлча, я шайхо, я Делан гергара стага буьззина така, буьззина ах а доцуш, меттиг а ца буьтуш, така буьззина така, буьззина чохь шура йолуш така белира цуьнга. Цо элира цуьнга: «Кхунех динчу меттиге яра така дӀа а гӀо, чохь долуш долу шура цхьа жимма а, раза а, Ӏана а ма елахьний», аьлла. Юха элира цо цуьнан хьалха цхьа вонна стаг тӀе а кхайкхина: «ХӀара вонна стаг гуш ву хьуна?» «Гуш ву». «ХӀокхуьнга ша амар до хьуна, нагахь санна ахь эца такан чуьра шура жимма а Ӏанехь, тӀееттарий, эца базаргахь мел болуш болчу нахе хьуна тӀееттийтарий, хьо сийсазварий. И тӀедуьллу ша», аьлла, «дика ду», аьлла, «реза ву ша», аьлла, и така юьззина шура а эцна, и воьдуш вара, базар юккъехула дехьа вала везаш вара-кх иза, нахана юккъехула. Аса нахана юккъехула дехьа вала везаш хила волуш волу хӀара, юха шена тӀехӀоьттина хила волуш вай вонна стаг, шен жимма шуьра Ӏанахь шена тӀееттар йолуш накъостий а болуш, вукху накъостий, шайхи накъостий бу уьш. И шена шегара чуьра Ӏана а Ӏаьнна, эс базар юккъехь, эс нахана юккъехь сийсазаллех кхоьруш, шена хӀума тохарх кхоьруш, чӀогӀа Ӏалашдеш вара иза. ТӀаккха и шуьра Ӏанийна кхоьруш халла дехьа а ваьлла, эс шайхо боккхачуьнга и шуьра дӀакхачийра цо. Цул тӀаьхьа юха хьавеара иза, хьавеанча элира цо: «كم فتاة رأيت في السوق؟» Эс базарахь маса йоӀ гира хьуна аьлла. Эс базарахь маса йоӀ гира хьуна элира. Вукхо элира: «Шайх», аьлла, ахь шена тӀебина хила болуш бо белхаца ма, шена хӀумма гойла ма яц, хӀара вонна стаг тӀаьхьа а хӀоттийна, жимма чуьра шуьра Ӏанахь цхьаьна тӀекхетта, схьакхетта, хӀокхара со базар юккъехь, наха юккъехь сийсазвийр волуш вара, цундела дӀасахьажа меттиг ца белира шена. ДӀасахьажа меттиг ца белира шена, хӀара шуьра Ӏалашъеш, иштта хала дехьавелира ша, цхьа а йоӀ ца гира шена, цхьа а нехан зуда а ца гира шена аьлла. ТӀаккха вукху шайхо элира-кх: «وكذلك هو الحال مع المؤمن», бусалба стаг иштта хила везаш ву хьуна аьлла. «المؤمن يخاف من الله ومن خزي يوم القيامة». Ийман дина хила волуш волу стаг АллахӀ Делах кхоьруш хила веза иза, кхана догӀучу къематдийнахь дерриге халкъана хьалха, Далла хьалха ша юьхьӀаьржа хӀоттарна кхоьруш хила веза иза, Дела реза воцу хӀума ша лелийча. Иштта хьадийцар дуьйцур ду вай, цуьнца Ӏехам чекхбоккхур бу вай, бусалба вежарий. Иштта Америка олуш хила йолуш йолу эцу меттигахь вай замангахь хила боху бу хӀара. Цигахь доьшу цхьа бусалба а волуш волу цхьа жима стаг хилла, цигахь доьшу замангахь, вай ма-хаъара, цигахь гӀаланаш лекхе ю, эцу лифт тӀехь хьала а ваьлла, шен квартире шен чу воьдуш волуш, эцу чохь дуккха нах хилла, и нах берриге охьа а биссина, кхуьнан царний цхьа йоӀ йисна-кх. ЧӀогӀа хаза йоӀ хилла иза, юха тӀаьхьа вайн билгалдерг ма-хиллара, чӀогӀа дукха даьхни долуш, инзаре чӀогӀа бехаш нехан йоӀ хилла иза. ТӀаккха шайн цигахь марзбелла ма-хиллара, вуно чӀогӀа кечъелла, доций духарш, тӀелетта духарш чӀогӀа кечъелла а хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша а, эцу кӀентан царний, эцу лифт чохь йисинчу хенахь кхидӀа ша шен хьаладоьлхуш а, и бусалба хиларх гуттар а тӀех кхераелла, ша цуьнан царний ша йисарий, и бусалба хиларх гуттар а чӀогӀа кхераелла, цо шен тӀе куьйгаш кховдадана кхераелла хиллера и йоӀ. Амма жимма хан яьллачул тӀаьхьа эцу йоӀа тергам бира, и кӀант шега хьоьжуш ца хилар, лаьтта хьоьжуш вара иза, дӀавирзина вара иза. Цул тӀаьхьа элира цо эцу балхах цецъяьлла: «ХӀара-м шега хьоьжуш ма вац, шен тӀе куьг кховдар ма Ӏов, хӀара ма тамашийна боху бу-кх», бохуш, эцу балхах цецъяьлла йолу и кӀант ша кхача везачу этаж тӀе дӀа а кхаьчна, охьавоьжча, цуьнан тӀаьхье араелира иза. Ара а яьлла, цуьнга элира цо: «Ша цхьа минотана сацахьара хьо, шен хьоьга цхьа хӀума хатта дезаш дара шен», аьлла. Вукхо саца а сецна, тӀехьоьжуш вацара иза, хьалха охьатаьӀна вара иза, хаттал а элира, вукхо элира: «ألست جميلة, ша хаза яц, ирча ю ша, шега хӀунда ца хьажа хьо?» аьлла. Вукхо элира: «Шена-м ца хаьа, хьо хаза ю а, я ирча ю а, ша хьоьга хьаьжна а вац», аьлла. Вукхо элира: «ХӀунда ца хьажа хьо шега?» аьлла. «Ва шега хӀунда ца хьажа хьо шега?» аьлча, вукхо элира: «Дала Ӏалаш войла ша, АллахӀ Дала хьарам динчуха тӀехьежархий, АллахӀ Дала хьарам динчу кепара Дела реза воцу хӀума шега далийтархий». Вукхо элира: «أدينك هذا الذي يمنعك؟ Хьан дин ду иза, эцу балхах хьо вухатухуш верг? Я хьан дин ду иза, я хьайн могушалла йоцуш ву хьо, бахьана хӀун ду хьан, оццул хаза йолуш волу шега хьо ца хьажар?» аьлча, вукхо элира: «ХӀан, шен дин ду шена и хьарам динарг, шен дин бахьана долуш цуьнан Ӏалаш луш ву ша», аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «Ша хьайн хӀусамнана йой ахьа, ша хьоьга йогӀур яра-кх», аьлла. Вукхо элира: «Ша хьо яло бакъо яц, ша бусалба ву, хьан цхьа а дин долуш яц. Ша бусалба дине йогӀу ахьа, ша йига ахьа», аьлла. «Хьо бусалба дине яхь ша хьо йига хьуна», элира. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза ша аьлча, иза шахӀадат далийна, АллахӀ Дела цхьаъ вайтина, элча бакъ вайтина, тӀаккха и массо а боху цуьнан бовзийтинчул тӀаьхьа, эцу кӀанта и йига а йигира, и йоӀ йигчул тӀаьхьа, вуно чӀогӀа ехаш йоӀ хиллера иза, шен мел болуш болу бахам а, шен цӀар тӀехь болуш болу берриге бахам шен цӀар тӀехь а ца буьтуш, шен хӀусамден цӀар тӀе баьккхира цо. Цуьнан цӀар тӀе а баьккхира иза, цуьнан царний а иштта ирсе ехира и зуда. Хьовсийша, бусалба вежарий, эцу кӀанта шен бӀаьрса Ӏалашдар бахьана долуш кеста хила йолуш йолу цхьа зуда исламе яра. Тахана вай хьалха а дийцира, хьалха а дуьйцу вай, даимана а дуьйцу вай, вай а даимана хьехочу: «О, вай йоӀарий галбевлли, о, вай нохчийн зударий галбевлли». ХӀунда аьлча уьш гал муха ца болу, бусалба вежарий, вай уьш галбохуш хилча? Вай царна лайкаш йохуш, хьо хаза ю хьо, хьо къемат де ду хьо бохуш, вай кхин тӀе интернет чохь уьш карзах бохуш хилча, вай бехк бан иза ма, бусалба вежарий. Вай хӀокхахь болу тӀе чохь хила волуш волу къонах санна, къонахалла тегалла вайгахь елахьара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи яцара, цхьаьллиг цхьаъ зина деш, я цхьаьллиг цхьаъ ерзина лелаш хир ма яцара хьуна. Берриге хьулбелла хир бара уьш, берриге оьзда хир бара уьш, бехк вай бу шуна, хьалха ма-аллара, бусалба, вай бу шуна бехк. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъ хила долуш долу ийман лойла-кх вайна. Эцу аятангахь, эцу дийцангахь, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу къамел, эцу цхьаьна догӀуш ду-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Халла шен ден-ненан хиттан хуьлуш долу зарплата хене а воьлуш, цигахь шен Ӏамо ван хила волуш волу и кӀант, АллахӀ Делах и кхерар бахьана долуш, АллахӀ Дела цо виц ца вар бахьана долуш, эцу меттигехь АллахӀ Дала вуно дукха даьхни долуш вехаш стаг вина-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха, шех кхерраг мила валахь а, цуьнан ца моьттучу агӀор, и гаттоне вевзачу хенахь а, цуьнан ца моьттучу агӀор кӀелхьарвоккхур ву ша иза, цуьнан ца моьттучу куьцара рицкъ алур ду ша цуьнан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайн бусалба вежарий. Вайгахь ледарлонаш ю, делахь а, хӀораннгахь ю и ледарлонаш, и ледарлонаш дӀаяха еза вай, мелла цӀандала хьовса деза вай, Дела реза веш кепара, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала вайн гечдийр долчу хьолехь хилийта, тахана вай кечам бан беза бӀаьрг Ӏалашбарца, лерг Ӏалашдарца, дог Ӏалашдарца, бусалба вежарий, вовшех къинхетам барца, вовшех гечдар дехарца. Вовшех къинхетаме хиларца, вовшех, тӀаккха къинтӀера девлла хиларца, эцу белхан царна хилахь, цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, АллахӀ Дала даиманна хин долуш долу эцу ялсаманин ниӀматашкахь дахалур ду вайн, цу чохь къанлур дац вай, цу чохь наб йогӀур яц вайн, кӀадлур дац вай, тӀера бедарш тӀехь телхар яц вай, ирсе дахар хир ду вай, бусалба вежарий, эцу дахарна кечам бан беза-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу ялсаманин кечам бан тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.